Pokoknya gue enak tenan guys. Kemarin aku lagi kurang sehat dan sekarang harus makan banyak. Aja jangan lupa like dan komen, follow juga ya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini ada sambal ikan asin, tempe, lalapan, tahu dan toge. Oke, kita makan guys. Nikmat mana yang kau dustakan? Bersyukur aja dengan apa yang kamu miliki sekarang. Sampai sunnah Nabi 3 jari. Nikmat, tapi masih pilek aja. Mantap. Jauh juga. Oke, masih kurang sehat guys, sorry. Papan terakhir, oke. Jangan ada sisa sedikit pun, karena di luar sana banyak yang susah makan guys. Habisin guys. Pokoknya gue enak banget. Jadi pokoknya gue enak banget.